Vho Setlai vho tenda uri hu na vhathu vhararu vhane vho thusa Bester u ṋenga khothoni. Muofisiri ane a shumana na dzikhamera na ane a shuma hune a ṱanganedzwa hone dzithundu ndi vhone vha re nṱha kha mutevhe wavho wa vhahumbulelwa. Vho Setlai vho shuma kha Mangaung Security Services sa mulanguli wa khotho vhukati ha ṅwaha wa 2006 na 2008. Vha ri ṱhoḓiso dza nga ngomu dzi tea u sedzesa kha vhaofisiri vhe vha tenda tshitumbu tshi tshi dzheniswa ngomu khothoni na u tendela Bester a tshi ṋenga. Bester o vhigwa zwa uri o lovhela ngomu khothoni mahoḽa nga ṅwedzi wa Shundunthule nga murahu ha musi ho wanala tshitumbu ngomu seleni yawe nge ya ṋanga mulilo. Ho vha hu tshi khou humbulwa uri o tou ḓifhisela ngomu. Nga murahu ho ḓo pfala zwa uri o ṋenga khothoni ine ya langulwa nga khamphani ya tshumelo dza zwa tsireledzo ya Group 4. For me, if I look at the setup, and I know the setup, he has been helped. There's no way that the person who's working in that unit, a person can come in the cell without his knowledge. So I want to say that the person who's working at the unit, that unit where this thing has taken place, the official who is in charge of night duty is a supervisor seemingly, and the person who was operating the camera, they know exactly what happened. U ya nga ha nḓivho ya Vho Setlai, vha ri u ṋenga Bester zwi ṱoḓa thuso yo tou pulaniwaho na tshanḓanguvhoni. Money plays a very important role in prison, especially if they know that you struggle, you are vulnerable to corruption in prison. So if you know that you don't handle your money correctly, you must know that they are going to help you to be corrupt, and they are going to corrupt you. Khamphani ya G4S i ṱaluswa sa ine ya vha phanḓa vhukuma siani ḽa thekhinoḽodzhi lune zwa nga konḓela vhafariwa u ṋenga. Bester did not escape on foot. There was a car. That car entered the Sally Port. The Sally Port is where the deliveries and cars enters when they deliver. So that section is controlled by the supervisor. Even if the car can come and the supervisor is not there, he's going to wait for 30 minutes. Those people on the cameras, they will not open unless they get official instruction from the supervisor. Mushumi ane a vha nga fhasi ha dzangano ḽa mapholisa ḽa SAPU we a vha tshi khou shuma u poṱela dzikhamera o pandeliwa. These people, they don't have the interest of our people at heart, and then they have disregarded the laws and they continue to disregard and pose a threat to our constitutional democracy at large. Vha SAPU vha ri vha khou takalela nga nḓila ine muhasho wa tshumelo dza ndulamiso a khou shumana na fhungo iḽi.